Halleluja, chwała Ci, Panie Jezu. Bóg jest dobry, amen? Jaki czasu? Pięknie, bo wybacz Pana Boga. Dziękujemy za każdą osobą zgrupowującą. Agradecemos cada que está ajudando no louvor. Aleluia. Fale sobre isso. Będziemy słuchać Bożego Słowa przez Araújo. Vamos escutar a palavra de Deus através do Araújo. Está com a oportunidade? Mais do caso? Proszę Was. I stało się światło. Glória a Deus. Como tem Gênesis, disse Deus haja luz. Wierzę Maryszową. Bóg mówił, niech powstaje światłość. Glória a Deus. Fala sobre isso. Que momento maravilhoso. Jaki szczególny, piękny czas. Aleluia. Aleluia. Davi falou, melhor estar na casa, na frente do Senhor, do que estar em outros lugares. Dawid mówił, lepiej jest być w domu Bożego, niż jakiekolwiek inne miejsce. Como é maravilhoso estarmos aqui. Jakie to jest wspaniałe tu być. Aleluia. Aleluia. Quero aproveitar esse momento para poder se conectar a Deus, para poder adorar o Senhor. To jest taki piękny czas, gdzie możemy podłączyć do Boga taki szczególny, taki sposób czasu. Esse momento reverente é um momento muito especial para nossas vidas espirituais. To jest bardzo szczególny, ważny dla życia duchowego, uwielbiać. E cada vez que estás num ambiente como este, I każdy raz, kiedy my jesteśmy w takiej atmosferze w kościele, aproveita o máximo para poder se conectar, para poder receber de Deus as suas bênçãos. skorzysta jak najbardziej będziesz mógł, abyś podłączyć do Boga, odbierać do Boga i dawać Jemu. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Vamos abrir nossas Bíblias na carta do apóstolo Paulo aos Romanos. Chwała Jezusowi, zapraszam do otwierania Pisma Święte, Rzymian, apostoł Paweł do Rzymian, rozdział 8. Capítulo 8, versículo 14. A tak, Rzymian 8, 14. Romanos, capítulo 8, versículo 14. Assim diz a palavra do Senhor. Tak jest napisane Boże Słowo. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Eu vou outra vez. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus. Jeszcze raz. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Glória a Deus. Chwała Bogu. Vou falar sobre o tema a vida guiada pelo Espírito Santo. Dzisiaj będziemy mówić właśnie na temat życia prowadzone poprzez Ducha Bożego. Vamos orar. Pai, muito obrigado por tudo. Ojcze, bardzo dziękujemy za wszystko. Obrigado por esse momento especial em Tua presença. Bardzo dziękujemy za te szczególne możliwości czasu, gdzie możemy być przed Twoją obecnością. Obrigado porque o véu se rasgou. Dziękujemy Ci, Panie, że zasłona już została podarta. E temos acesso direito ao Pai. I dał nam, Panie, możliwość drzwi otwarte do Ojca. Obrigado pelo Teu Espírito Santo. Bardzo dziękujemy Ci za Ducha Świętego. Obrigado pelo sangue de Jesus. Bardzo dziękujemy za Wasz krew Chrystusa. Senhor, fale conosco. Panie, mów do nas. Fale conosco pela Tua palavra. Mów do nas przez Twoje Słowo. Pai, que o Senhor possa suavizar os nossos corações com a Sua palavra. Ojcze, niech nasze serce będą dotknięte przez Twoje Słowo. Como diz a Tua palavra, que o Senhor vai tirar o coração de pedra. I tak jest napisane na Twoje Słowo, Panie, że Ty zabiera tego serce mężczyzny. Então, nesse momento, pedimos, suavize nossos corações para ouvirmos a Tua palavra. Więc teraz prosimy, dotknij nasze serce, utwórz go duchowo, bo możemy słuchać Twoje Słowo. Pois ela não volta vazia. Ponieważ wiemy, że Twoje Słowo nie wraca pusta. Sem antes fazer o que Te apraz. Ale zanim dokona, co ma dokonać. Em nome de Jesus oramos, Pai. W imieniu Jezusa, Ojcze, modlimy się. Amém. Amen. Muito obrigado. Podemos tomar assentos, por favor? Bardzo prosimy, możemy usiąść. Glória a Deus. Chwała. Este
É um mês que estamos a falar acerca do Espírito Santo. Ten miesiąc właśnie akurat mówimy o Ducha Świętego. Estamos no período de jejum e oração. Również mamy taki czas post i modlitwa. E este é um tema que também estamos a lidar neste período de jejum e oração. I również ten czas, kiedy mamy post i modlitwa, badamy Pisma Świętego w tym kontekście. Aleluia. Aleluja. E abrimos as nossas Bíblias na carta de Paulo aos Romanos, Właśnie czytaliśmy Rzymian, apostoł Paweł do Rzymian, capítulo 8, versículo 14. 8:14. A carta de Paulo aos Romanos é uma carta muito especial. Ta list Pawła do Rzymian to jest bardzo szczególny list. Na verdade, toda a Bíblia Sagrada é muito especial para nós. Oczywiście, cały Pismo Święte jest, ale teraz mówimy o listu do Rzymian. E cada livro tem a sua especificidade, se eu posso falar, a sua forma específica para se aplicar em nossas vidas. Oczywiście, że każda księga z Pisma Święte to jest taka specyfika, aby możemy stosować do naszego życia. E a carta de Paulo aos Romanos I ta list apostoła Pawła, apostoła do Rzymian, é dos livros na Bíblia Sagrada que muito fala para nós acerca da salvação. bardzo dużo mówi właśnie o zbawieniu dla nas. De certo que essa carta não é fácil de entender. Wiemy, że czasami jest takie trudne do zrozumienia. Para mim é dos livros mais difíceis da Bíblia. Dla mnie osobiście to jest jeden z najbardziej trudnych z Pisma Świętego księga. Até coloco acima do Apocalipse. Dla mnie jest bardziej trudne Rzymian niż do objawienia Jana. Porque aqui estão escrito, ou aqui está escrito muitas coisas profundas sobre a vida do crente. Wiele powodów. Jeden z powodów jest po prostu, że bardzo głębokie rzeczy są napisane o życiu wierzącego człowieka w tym liście. Sobre a obra salvífica de Jesus Cristo. Przede wszystkim związane ze zbawieniem, dzieło zbawcą Jezusa Chrystusa. Sobre o mover, a função, o agir do Espírito Santo na vida daqueles que são salvos. Również pokazuje działania Ducha Świętego w życiu tych, którzy już narodzili się na nowo, są zbawieni. Fala de tópicos como primeiro Adão, segundo Adão. Mówi po prostu pierwszy Adama, o drugiego Adama. Usa muito os termos carne, mundo. Często jest mowa o cielesności, o świata. É livro fundamental para os cristãos. Bardzo szczególny księga to jest list dla Kościoła. Como por exemplo aquele capítulo que muitos de nós conhecemos. Bardzo ważny, na przykład ten rozdział, który pamiętamy. Que o salário do pecado é a morte, mas o dom de Deus é a vida eterna. Ten fragment, który mówi, że zapłata za grzech jest śmierć, ale dar łaski Bożą jest życie wieczne. Também encontramos em Romanos. Właśnie również jest napisane do listu Rzymian. Então é livro muito especial. Więc bardzo szczególna księga. Que fala muito para nós acerca da salvação, acerca da nossa vida no Espírito. Bardzo dużo mówi do nas, do Kościoła, o życiu w duchu. E nesse capítulo que nós abrimos, capítulo 8, I w tym rozdziale właśnie 8 é dos capítulos que desenvolve este tópico sobre a vida do Espírito. I właśnie się potoczy właśnie w tym rozdziale 8 życia w Ducha Bożego. Eu me lembro que em 2013, 2014, Pamiętam, że 2013-2014, eu a ler este capítulo, kiedy czytałem tego rozdziału właśnie, fechei a Bíblia, falei não estou entendendo nada. ja zamykałem Pisma Świętego, bo nie rozumiałem dużo rzeczy. Porque o que está ali não tem realidade. O que está escrito ali não é a realidade que prega, não é a realidade que a igreja vive. Ponieważ jeden rzecz, który dotykał mnie, właśnie co tu jest napisane w listu Rzymian, nie jest rzeczywistością, co Kościół nauczają. Po prostu nie nauczają, to jest napisane. E é muito difícil, e foi muito difícil entender. To było bardzo trudno zrozumieć dla mnie. Mas com ensinos, com estudo profundo, Ale uczyłem się, utrzymałem nauczania, w głębokiego nauczania estamos entendendo. i coraz bardziej zrozumiemy. Jesteśmy w drodze, by zrozumieć do Porque há końca. muita revelação neste livro. Ponieważ bardzo dużo objawienia w tego księdza. Até Pedro falou que as cartas de Paulo são difíceis de entender. Wiemy, brałem pod uwagę ogólnie, apostoł Piotr mówił,
że listy apostol Pawła są bardzo trudne do zrozumienia. Então é importante estudar com muito cuidado. Z tego powodu powinniśmy naprawdę w szczególny sposób uczyć się Bożego Słowa. Ele começa, por exemplo, como no capítulo 8, como que não há condenação para aquele que tem Cristo Jesus. I właśnie na początku rozdziału mówi, że nie ma żadnego potępienia tych, którzy są w Jezusie Chrystusie. E a partir dali ele já começa a aclarar que é para aqueles que andam segundo o Espírito. I w dalszym ciągu jasne się robi, wyraźnie mówiono, że to są rzeczy dla tych, którzy chodzą w duchu. E dá muito ênfase ao Espírito Santo este capítulo especificamente. I bardzo dużo to jest mowa właśnie o Ducha Świętego jako osoba. E como depois fala sobre a mentalidade espiritual da vida. I potem mówisz o mentalność, tak, duchowości człowieka. Depois também declara que quem não tem o Espírito de Deus não é de Deus. I potem ostro jest napisane prawdą, że tych, którzy nie mają Ducha Bożego, nie są dziećmi Bożymi. Amém. No mesmo capítulo também declara que o Espírito de Deus é vida. Ale ten sam rozdział jest pokazywany, że Duch Święty jest życią. E no mesmo capítulo fala que o Espírito Santo nos ajuda em nossas fraquezas. I w tym samym rozdziale napisane, że Duch Święty pomoże nam, współczuje, pomaga nas w naszych słabościach. E no mesmo capítulo fala que o Espírito Santo intercede por nós. Właśnie w tym samym rozdziale napisane, Duch Święty stawia za nami. Aleluia. Aleluia. Então ele começa falando sobre o Espírito Santo, sobre a obra do Espírito Santo em nossas vidas. Właśnie mówi o dziełu Ducha Bożego, Ducha Świętego w naszego życia. E no versículo 39 A w wersecie 39 termina dizendo que nada nos separa do amor de Jesus Cristo. na samą końcówkę mówi, że żaden rzecz na tym świecie dąży odłączyć nas od miłosierdzia Chrystusowej. Isso no versículo 1 começa a mostrar aqueles que têm o Espírito de Deus, são de Deus. Na początku, w wersecie pierwszym pokazuje, że tylko są dziećmi Bożymi, ci, którzy mają Ducha Bożego, Não são condenados, nie są potępione, são fortalecidos, że są coraz wzmocnione têm vida. i dają, utrzymują życia. E termina falando que nada lhe separa do amor de Deus em Cristo. Aż to tego. No. Aleluia. I skończy rozdział, że nic, żadne rzeczy z tego świata nie dąży odłączyć nas od miłosierdzia Chrystusowej. Então podemos fazer aqui contraste em que Możemy robić tak kontrakt, porównania, quando temos o Espírito de Deus, kiedy mamy Ducha Bożego, começando do versículo 1 e indo aos versículos posteriores, kiedy zaczynamy rozdział pierwszy, wersety pierwszy i dalszy ciągu, nada vai nos separar do amor de Jesus, możemy, ou de Deus em Cristo. możemy zauważyć na całości, że żaden, dosłownie żadnej rzeczy nie może odłączyć nas od miłości Chrystusowej. Então, se não queremos ser separados do amor de Deus em Cristo, Więc jeśli nie chcemy być odseparowani w miłości Chrystusowej w Boga, a pessoa do Espírito Santo é fundamental. bardzo ważna tu jest rola Ducha Świętego, osoba Ducha Świętego. O Espírito Santo é tema muito importante e muito vital para a igreja. Bardzo interesujący potrzeba jest nauka o Duchu Świętym jako osoba w naszego życia. Muitos não falam mais do Espírito Santo. Wiele kościołów ludzi nie rozmawiają o Duchu Świętym już. Por muito tempo da história e na história da igreja, Wiele czasu, tak, historia Kościoła w życiu ludzkach, a pessoa do Espírito Santo foi ignorada, se posso falar esse termo. po prostu lekceważyli osoba Ducha Świętego jako Boga. Não foi muito desenvolvido esse tópico sobre o Espírito Santo. Nie był po prostu rozwinięty temat na Ducha Świętym. Mas depois começou a ser desenvolvido esse tema, A potem już ktoś tam zaczął tego rozwijać. porque ele está na Bíblia Sagrada. Ponieważ Duch Święty jest w Pismu Świętym. Desde o princípio. Od początku on był. E a palavra diz que o Espírito Santo, ele nos guia na verdade. I również Słowo Boże mówi, że Duch Święty prowadzi nas do wszelką prawdą. Então é importante entender que o Espírito Santo é o guia da igreja enquanto está aqui na terra. Zrozumiemy, bardzo ważne to, że Duch Święty jest ten, który prowadzi Kościół, dopóki jesteśmy na tej ziemi. Quem é a igreja? Kościół, jak Kościół? Eu, tu. Po prostu ja, ty. Nós somos a igreja. My jesteśmy Kościołem. Quem nos guia enquanto estamos aqui na terra Kto nas prowadzi, dopóki będziemy na tej ziemi? é o Espírito Santo. Jest właśnie Duch Święty. É por isso que a igreja tem 2000 anos de história. Z tego powodu Kościół między innymi ma ponad 2000 lata historia.
Está em todos os continentes. Wszystkie po prostu kontynentów. E continua em Cristo. Uma em Cristo, uma noiva. Po prostu, bo jest. Bo jeśli jest jedna osoba, tak, on czy ona, w Jezusie Chrystusie, tam jest Boża obłudnica. Quem tu achas que preservou a igreja em 2000 anos? Właśnie kto, co ty myślisz, kto chował, pomagał, prowadził Kościół tego ciągu 2000 lat? A fim de influenciar culturas em todo o mundo. I aż do poziomu, punktu, że Kościół był wpływ na całego świata. A Europa é totalmente influenciada pela igreja. Właśnie był czas, że Europa była bardzo taka mocna, dotknięta przez Kościół, tak, przez Ducha Świętego. A África, Ásia, as Américas, Po prostu Ameryki, również Afryce, czy Azji, porque o Espírito Santo nawet faz a obra. Australia, ponieważ Duch Święty Aleluia, então ele é uma pessoa vital e importante para a igreja. jest bardzo ważna osoba dla życia Kościoła. A palavra diz que ele nos guia na verdade. Słowo Boże mówi, że prowadzi nam Duch Święty wszelką prawdą. João capítulo 15, versículo 26. Ja- Ele nos guia na verdade. Jana 15:26 jest napisane, że Duch Święty, Pochwyciciel, prowadzi nas do wszelka prawda. Agora imagina, se alguém tem de ter guia, Wyobrażamy sobie teraz, jeżeli ktoś ma jakaś osoba ma ktoś prowadzi jego. o que acontece quando lhe é retirado esse guia? Co będzie, kiedy został zabrany tego przewodnika? O que acontece quando ele não conhece o guia? Też pytanie, co się stanie, jeżeli ta osoba nie zna swojego przewodnika? O Santo Espírito é nosso guia. Tak porównujemy. Duch Święty jest naszym przewodnikiem. Então, se nós não o considerarmos como guia, se não falamos sobre ele, se não aprendemos sobre ele, Jeśli nie będziemy mówić o Duchu Świętym, o naszym przewodnika, o prowadzący, como seremos guiados na verdade? jaki będziemy poprowadzeni do wszelka prawda? Eu tive um irmão, Teve? sim, ele se encontra agora com o Senhor. Amen. Ja miałem brata, Desami. Sim, sabe? Miałem urodzony brata, że jest w Pana już. Muito especial para mim, Był bardzo szczególny dla mnie. homem de Deus. Był mąż Boży. Eu não conheço alguém que orava, ou que ora, até agora não vi, né? Que ora mais que o meu irmão. Aż do dzień dzisiejszy nie poznał ktoś, że modli się więcej niż on modlił. Não estou dizendo que não há, desde que não vi. Ja nie mówił, że nie ma. Ja mówił, że nie widziałem. Ele é uma pessoa especial Dla mnie była osoba bardzo specjalna. porque tem a deficiência visual. I on był szczególny też, ponieważ on był niewidomy fizycznie. O seu nome Nepa. I on miał na imię Nepa. E o Nepa, ele é uma pessoa muito especial, orava muito. I Nepa był taka szczególna osoba i modlił się bardzo dużo. Amava Deus de todo o seu coração. Dał się widać, czuć, on bardzo kochał Boga z całym sercem. Ele ocupava tanto seu tempo a orar, Jego czas był spędzony w modlitwach. que até em momentos quando eu andava com ele na rua, o guiava na rua para podermos ir para casa ou em algum lugar, A nawet kiedy ja byłem razem z nim, prowadziłem go na ulicę, ou para evangelizar, porque ele amava evangelizar. albo kiedy szliśmy do ewangelizacji, bo on kochał ewangelizować. Para ele, se você não evangeliza, está em pecado. Okay? Para o Nepa, se não evangeliza, está em pecado. Okay. Dla Nepa tamtego czasu, jeżeli ktoś nie ewangelizuje, to był w grzechu. Ele mesmo sem visão ia pregar para as pessoas. Widzisz, on nie miał wzrok fizyczny, ale on kochał głosić Ewangelię do E ludzi. muitas vezes quando andava com ele na rua, guiava, I kiedy byłem z nim na ulicy i prowadziłem go, estava lá a orar na rua. on modlił się, on cały czas Na modlił się. rua, fala em nome de Jesus, em nome de Jesus. I modlił się w imieniu Jezus, będzie w porządku w imieniu Jezus. Uma pessoa muito especial. Bardzo szczególna osoba. Mas infelizmente o Senhor o tomou. Ale niestety Bóg go zabrał, albo niestety, felizmente. Felizmente ele está com o Senhor. Bo jest w Pana, né? Jest w Pana. Os céus sentiram tanta inveja da terra por ter uma pessoa tão especial e o Na levou. pewno ziemia była zazdrośna, bo niebo go zabrał, taki przykład. Mas ele é uma pessoa deficiente. Ale była osoba niepełnosprawna. E quando não tem alguém para poder guiar, I kiedy nie było ktoś fizycznie, aby go
przywodzić, ele se encontrava totalmente limitado. bo naprawdę w tym momencie on był tak ograniczony. Não conseguia sair para ir a algum lugar. To był jego, powiedzmy, trudność, nie mogł wychodzić sam. Muitas vezes queria ir em algum lugar, mas não tem alguém disponível. On chciał czasami pójść gdzieś, ale nie było osoba druga, aby go poprowadzić. E eu vi que essa é uma pessoa muito limitada por não ter alguém para te guiar. I tego widziałem, bo mój Widzisz. brat, jak to jest trudne, że nie ma ktoś, aby przywodzić tak sytuację. É muito difícil. Bardzo trudne. E o Espírito Santo ele é o guia da igreja. I oto przykład waszy. Duch Święty jest przewodnikiem dla Kościoła. Não tem como fazermos alguma coisa se não temos o Espírito Santo. Nie da się robić nic dobrego, jeżeli nie mamy Ducha Świętego. Se não considerarmos o Espírito Santo, Jeśli nie będziemy przyjmować Ducha Świętego o Espírito Santo ele participa em todas as fases da vida do crente. jako osoba, Duch Święty, on zawsze jest obecny na ciągu życia człowieka. Desde a chamada para a aceitação do Evangelho. Aż od momentu, kiedy Duch Święty dotyka, abyś przyjmował Jezusa. Alguns chamam isso a graça preveniente. To jest, ktoś nazywa taka łaska, która Que vem antes. się przychodzi przez takie słowa. Wyprzedza. A graça. Łaska, która wyprzedza przed zbawieniem. Ele participa da nossa conversão, Duch Święty jest obecny, kiedy człowiek nawraca się. suavizando nossos corações para poder crer no Evangelho, Właśnie dotyka, przekona nas, aby możemy uwierzyć w para Ewangelię. poder aceitar a Jesus, Aby możemy przyjmować Jezusa. para poder desejar as coisas de Deus, Aby możemy pragnąć rzeczy od Boga. porque o homem está morto no pecado. Bo wiemy, przed nowonarodzeniem człowiek jest martwy w grzechu. Em Romanos, essa é uma carta que abrimos, I ta wasze list do Rzymian diz que todos os pecados estão separados da glória de Deus. również mówi, że wszyscy zgrzeszyli, brak ich chwałą Bożą. Quem nos conecta com Deus? Kto teraz podłączy nas z powrotem do Boga? Por meio de Jesus Cristo, Poprzez Jezusa Chrystusa, é o Espírito Santo. ale Duch Święty. Aleluia. Aleluia. Naquele momento, quando você sentiste aquela convicção de vir à igreja, de Właśnie. aceitar Jesus, Ten moment, na twoja historia, kiedy czuwasz z tego pewności, że chcesz pójść do kościoła, albo przyjmować Jezusa Chrystusa. não foi tua vontade. To nie była twoja ochota od ciebie. Não foi teu querer. To nie jest twoja wiara. Foi o Espírito Santo trabalhando em To você. jest Duch Święty, robota Ducha Świętego w tobie, w nas. Ele participa em todos os momentos da vida do crente. On towarzyszy wszelka dziedzina życia wierzącego człowieka. Desde o novo nascimento Od nowa narodzenia ao batismo, aż do chrzest wodny. o batismo também o batismo no Espírito Santo, I też chrzest w Duchu Świętym, para a capacitação para o ministério, aby wyposażać do służb różne. ele nos capacita. To wszystko Duch Święty tego Ele robi. prepara a igreja On przygotuje Kościół para se encontrar no dia do Senhor. i przede wszystkim przygotuje Kościół, aby Kościół mógł spotykać tego wielkiego dnia z Panem, Com Jesus. z Chrystusem. É o Espírito Santo. To jest Duch Święty. Então ele faz tudo. On wszystko to robi. Mas por que não falamos Dziękuję. sobre ele? A dlaczego nie mówimy o Niego? Por que poucos, por que poucas pessoas o conhecem? Dlaczego takie mało ludzi zna Ducha Świętego? Porque o diabo sabe, se é para te fazer perder, então tem que ter a tua guia. Przede wszystkim, bo szatan wie, on robi wszystko, aby zabrać przewodnika od życia człowieka. Então quem é o Espírito Santo? Więc kim jest Duch Święty? É uma pessoa. Jest przede wszystkim osobą. Alguns falam por aí que é uma força. Ktoś tam mówi, że to jest siła, Mas essa é uma heresia. to jest herezją. Uma heresia muito horrível. Ale to jest bardzo, bardzo poważna, brzydka herezja. O Espírito Santo é uma pessoa. Duch Święty żadna siła, jest osobą. É uma pessoa divina. On jest osobą boską. E ele é Deus. On jest Bogiem również. É a terceira pessoa, isso falando teologicamente, não que está na Bíblia. Tak, teologicznie mowa, teologiczny sposób mówiąc, on jest trzecia osoba od Trójcy Świętej. Só o termo terceira, mas que é Deus, isso está na Bíblia Sagrada. On jest takie trzecie kolejności, ale to nie zmieni nic. On jest również Bogiem. Então ele faz parte da Trindade Divina. On należy do tego Trójcy Świętej.
Temos o Pai, Mamy Bóg Ojciec, temos o Filho mamy Bóg Syn e temos o Espírito Santo. i mamy Bóg Duchu Święty. Aleluia. Aleluja. Então, o Espírito Santo é Deus. Więc Duch Święty również Bogiem. Mas não vamos falar hoje sobre Trindade. Ale nie będziemy mówić o Trójcy Świętej dzisiaj na całości. Porque é um estudo complexo e muito Bo amplo. to jest bardzo szerokie, bardzo głęboko i długo. É importante aprender com tempo. To jest potrzeba czasu, mieć czas do tego nauczania. Eu creio que no estudo bíblico vamos aprender sobre isso. I na pewno po domach uczymy się tam o Duchu Świętym i o Trójcy Świętej. Então não falta o estudo bíblico, porque um dos dias teremos o tema Trindade. I może kiedyś będziemy mieli o Trójcy Świętej, tak? Então, ele é o inspirador das Escrituras Sagradas. Wiemy, że On natchnienia dał, aby napisali Pismo Święte. Porque é complicado e é muito difícil compreender como é que pessoas totalmente diferentes. É difícil entender como é que pessoas totalmente diferentes. Aha, a tak. Trudno jest zrozumieć czasami, że totalnie innych osoba, innych czasach, Que viveram em tempos diferentes, żyli w różnych czasach, em regiões diferentes, różnych regionów państwa escreveram a Bíblia. i On napisany w Pismo Świętego. E tudo está ligado. A wszystko jest podłączone bez zapleczenia. Não há nenhuma religião na Terra Nie ma żadnej odmiana religią na ziemi, que aconteceu isso. że tego wydarzyło się. Por exemplo, tem a religião islâmica. Jest na przykład religia islam, O livro sagrado que eles usam, te księga święte, które używają, segundo eles, foi revelado só para o profeta principal para eles. Que eu não vou citar o nome. według co oni Bożym uczą, że ta ich pismo, księga została objawiona dla jednego nazywanego prorokiem. Só uma pessoa escreveu todo o livro. Jedna osoba wszystko ta ich księga napisał. Assim como também em outras religiões. I też są różne inne religie. Mas nós, Ale chrześcijanizmu, cremos na palavra de Deus revelada, a Bíblia Sagrada. wierzymy Boże Słowo jak natchnione, objawione przez Ducha Bożego. Essa Bíblia foi escrita por mais de 40 homens. Ponad 40 osób napisało. Que viveram em tempos diferentes. Żyli w różnych wiekach. Moisés não conhecia Samuel. Na przykład Mojżesz nie znał Samuela. Samuel não conhecia Paulo. Samuel nie znał Pawła. Paulo não conhecia mais um autor da Bíblia Sagrada? Vamos lá. Quem? Daniel. Paweł nie znał Daniela. Daniel não conhecia quem? Vamos Daniel lá. nem Autor znał da Bíblia Sagrada? Davi. Davi, que escreveu os Salmos. Że napisał Psalma. Então vamos ver que há essa diversidade de autores. Widzimy ta różnorodność autorów. Mas mesmo assim a Bíblia ela se interpreta por si mesma. Widzisz, i sama Pismo Święte interpretuje sam sobie. Você vai ver a resposta, por exemplo, que Isaac perguntou a Abraão, a questão que Isaac perguntou a Abraão, aonde está o cordeiro? Przypominam sobie sytuację, kiedy Izak zadaje pytania do Abrahama: Ojcze, gdzie jest ofiara? Isso lá em Gênesis. Tam ofiara Mojżeszowa. Vai ver que depois A potem możemy zobaczyć, vem João Batista e fala, eis o cordeiro. daleko potem Jana Chrzciciel wskazuje. Oto baranek Boży wskazuje na Jezusa. E vamos ver como é que a Bíblia ela se encaixa. I widzisz, Pismo Święte ma pełno tego, ona wytłumaczy sam siebie. Uma coisa linda que eu amo. To jest po prostu kocham tego, kocham Pismo. Quem fez isso é o Espírito Santo. Kto tego czynił? Duch Święty. Então ele inspirou para poder escrever a Bíblia Sagrada. On natchnił, napisali natchniony poprzez Ducha Bożego. E ele também participou na criação, também o Criador. Duch Święty również był tam na początku stworzenia świata. Você vai ver que a palavra diz em Gênesis, capítulo 1, no princípio, Na samym początku, pierwsza Mojżeszowa, rozdział pierwszy, o werset Espírito pierwszy, de Deus se movia entre as águas. że Duch Święty po prostu ruszał się nad wód. E depois é uma conversa da divindade. I potem to możemy zrozumieć, że to jest rozmowa pomiędzy Trójcy Święty. Falaram, e falou-se, façamos o homem segundo nossa imagem e semelhança. Bo tam pomiędzy nimi jest napisane liczby nogie, liczby pojedyncze. Ele é o Criador do universo. Nie było napisane tam teraz zrobię, ale czynimy. Aleluia. Aleluja. Ele guiou o povo de Israel
em toda a história do povo de Israel. Duch Święty prowadzi, Ducha Bożego prowadził Izrael na całą ich historię. Usou sacerdotes, Używał kapłanów, reis, królów, profetas, proroków. mas eles não tinham a bênção que nós temos hoje. Widzisz, ale przede wszystkim musimy zrozumieć. Powiedzmy, inaczej mieli błogosławieństwo, które my mamy dzisiaj. Powiedzmy, my mamy więcej błogosławieństwa. Que é o Espírito Santo permanecendo aqui. Ponieważ różnica polega na tym, że Duch Święty jest, non-stop działa. Porque antes usava alguns Ale przed my wiemy, że specyficzne osoby czasy Bóg używał. e depois saía. I powiedzmy tutaj, że te czasy, kiedy Bóg chciał. Aleluia. Aleluja. Podemos ver isso, por exemplo, na vida de Sansão, Samson na przykład, ou na tak? vida de Saul. Saul. Aleluia. Inaczej Duch Świętego Bożego stopał się. Então vem que ele guiou o povo de Israel e as principais personagens de Israel. I widzimy, że Ducha Bożego prowadził Izrael i najważniejszych tych prowadzących Izraela, ludzi. Mas para ver que ele é tão importante, tão especial. Por quê? Mas para ver que ele é tão importante, tão especial. Ponieważ możemy, aby zobaczyć i rozpoznać, że Duch Święty jest bardzo ważny. Ele também guiou, sabe quem? Wiecie, kto też również prowadził Duch Święty? Jesus. Pan Jezus. A palavra diz em Mateus 4 que o Espírito de Deus guiou Jesus até o deserto. W Mateusza 4 rozdziale napisane, Duch Święty prowadził Jezusa na pustynię. Para preparação para o ministério. Takie przygotowanie do służby jako człowiek, tak? Bo był człowiekiem. Ele foi tentado pelo diabo. Wiemy, że to chodziło, że został pokuszony przez szatana. E vais ver que uma coisa interessante no capítulo 4 do livro de Mateus, Bardzo interesujące rzeczy w Mateusza 4 rozdziale. que o Espírito de Deus guiou Jesus aonde? Że Duch Święty prowadził Pana Jezusa do... Aonde? Gdzie? No deserto. Aonde? Na pustyni. No deserto, não? Na pustyni, tak? Então, o Espírito de Deus guiou Jesus ao deserto. Pan Jezus prowadził, Duch Święty prowadził Pana Jezusa na pustyni. Mas lá mesmo no deserto, Ale będąc na pustyni, o diabo guiou Jesus aonde? szatan chciał poprowadzić Pana Jezusa do końca. Para o pico da cidade. Ne? I pokazywał co? Mostrando-lhe Góra Jeruzalem. lhe mostrando as belezas. Chciał pokazywać piękności cielesne, fizyczne, wysoko w Jeruzalemie. Então, o Espírito Santo, ele guiou ao deserto. O deserto é um lugar seco, um lugar não prazeroso. Że pustynia jest miejsca suchy i to reprezentuje pomiędzy nimi trudności. Enquanto que o diabo, ou depois o diabo guiou Jesus para um lugar tão alto. A potem szatan poprowadził Pana Jezusa wysoko góra i tylko rzeczy piękne. Isso para entender que nem todos os desertos são do diabo. Ou é o diabo. Musimy zrozumieć, że kiedy jest taka domena pustynia naszego życia, wcale niekoniecznie bierze od diabła. E nem todo lugar é especial. I nie zawsze każda szczególna miejsca koniecznie bierze do Boga. Aleluia. Aleluja. Há de ter esse cuidado. Powinniśmy rozpoznać, mieć tego troszkę. Aleluia. Aleluja. Tem desertos que o Espírito está a levar para podermos fortalecer. Są pustynie naszego życia, że Bóg sam prowadzi nas, aby możemy być silniejsi. Mas tem lugar que você acha especial que nem Deus vai te levar aí. Perdão, outra vez. Acho que tem lugar especial que nem Deus vai te levar aí. I są takie nazywane szczególne miejsca piękne, które tam Bóg nie poprowadzi. É no alto, você vê todas as coisas belas. Jakie tam Pan Jezus był na górze Jeruzalem, tak? To wszystko piękne. Mas não é Deus. E falamos sobre isso aqui há 10 semanas atrás, sobre Ruth e Noemi. Parę tygodni temu mówiliśmy o tym podobnym temacie, jeżeli chodzi o Ruth i Noemi. E também vimos que o Santo Espírito guiou os apóstolos. Duch Święty prowadził w wyrazisty sposób apostołów. A partir do livro de Atos, nós vemos a ação tremenda do Espírito Santo na vida da igreja. W Księga Dzieje Apostolskie, prawda? Widzimy wyraźne dzieło Ducha Świętego w życiu apostołów. Às vezes, quando tu lê o livro dos Atos dos Apóstolos, Kiedy właśnie czytamy Dzieje Apostolskie, fala, mas isso aconteceu na igreja. ktoś mówi, a to wszystko wydarzyło się w Kościele? Coisa tremenda. Boże, to jest niesamowite. E glórias a Deus, algumas coisas experimentei. I chwała Bogu, parę z tych rzeczy sam spróbowałem. E outras estou experimentando I dalsze ciągu spróbuję, to znaczy żyję. no Espírito Santo. Przez Ducha Świętego. Mas tem algumas coisas que você vê Atos, você fica, meu. Są inne rzeczy, które widzisz w Dzieje Apostolskie, że wow.
Por exemplo, o Espírito Santo levou Filipe de um lugar para o outro. Na przykład, że Duch Święty prowadził Filipa z świątyni na pustynię. Lhe arrebatou. Po prostu to był pochwycenie. Isso é Filipe, por exemplo, está aqui, pastor Antero. Na przykład Filip przypadł pastor Antero. Daqui a pouco a gente desaparece, aparece E? Pastor Antero zniknie na Ucrânia, por exemplo. i idź do, pojawi się na Ukrainie, aby pomagał, kto się potrzebuje. Amém. Jest napisane. Oddaję się Panie. Amém. O poder do Espírito Santo na igreja era uma coisa tremenda. Moc Boża przez Ducha Świętego w Kościele to jest super, to jest niesamowite. Que até a sombra, não tipo a pessoa, mas a sombra das pessoas que tinham o Espírito Santo curavam doentes. Widzisz, Ou curava doentes. w Nowym Testamencie, Piotra, prawda? Cień jego uzdrawiał ludzi. Lenço curava doentes. Jego chustek uzdrawiał ludzi. Era tão tremendo que ela só fala levanta e anda para o Widzisz, paralítico. niesamowite, apostoł mówi, stawaj i chodź. Aleluia. Ludzie O chodzili. Santo Espírito guiou os apóstolos. Kiedy byli chromni, Duch Święty prowadził uczniowie. Guiou a igreja. Prowadził Kościół. Então é importante percebermos que a ação, a obra do Espírito Santo é vital. Musimy zrozumieć i przyjąć, że działania Ducha Świętego dla nas jako Kościół jest niezbędne. Sempre foi e sempre será. Zawsze był i zawsze będzie. Então, como saber que o Santo Espírito está a me guiar? Teraz w jaki sposób mogę dowiedzieć, że naprawdę Duch Święty prowadzi mnie? Primeiro, Pierwszy. todos nós Wszystkie my, que somos nascidos de novo, którzy przyjęliśmy już nowe narodzenia prawdziwe, temos o Espírito Santo. mamy Ducha Świętego. Tu tens o Espírito Santo. Jesteś opętowany przez Ducha Świętego. Pamiętaj, masz Duch Święty. A profecia de Joel que se cumpriu em Atos, também que se falou em Atos, Proroctwo Joela, które wypełniło się w dzieła apostolskie, diz que nos últimos dias Deus vai derramar o seu Espírito sobre toda a carne. pamiętamy, że to jest napisane, że ostatecznie Bóg będzie wylewał swego Ducha na wszelkie ciało. Tych, którzy narodzą się na nowo. Então nós temos o Espírito Santo. Więc narodziłeś się na nowo, masz Ducha Świętego. O Espírito que às vezes ia-se no Antigo Testamento, W Starego Testamentu Ducha Bożego, hoje não vai mais. não entendi? Hoje não vai mais. Mas fala de novo. No Antigo Testamento não era permanente. O mesmo Espírito só que não permanente. Sim. Ok. Starego Testamentem Ducha Bożego, ten sam Duch Święty w Nowym Testamencie. Tylko w Starego Testamentu to używał szczególna osoba, a teraz jest cały czas. Hoje ele não vai mais. Dzisiaj on nie zniknie, on jest. Jesus falou que ele vai enviar o Consolador. Jest napisane pomiędzy nimi, że on, Pan Jezus wysyła pochwyciciela. Jesus fala que ele vai enviar o outro Consolador. Że Pan Jezus mówi, ja pójdę, ale wysyłam drugi pochwyciciela. Eu vou enviar o outro Consolador. Wiesz, inni pochwyciciela, bo on idzie. Quando fala o outro, esse termo outro, Kiedy mówi inny, que está escrito em João, jest napisane w Ewangelia, dá-se a entender que é alguém na mesma qualidade que ele. od razu rozumiemy, że jeżeli on wysyła inne pochwyciciela, że ten sam poziomu jakości jak on. O Santo Espírito tem as mesmas qualidades, ele faz as mesmas obras, dá uma continuidade naquilo que Jesus Widzisz, fez. Duch Święty również Bogu, widzisz, ten sam poziomu daje członkość w Bożego dzieło. É como no jogo de futebol, né? To są jakie mecz. Quando defesa é substituído, Kiedy piłka można, kiedy piłkarz z ochrona jest zastąpiony, ele substitui alguém na mesma posição que ele. musi położyć drugi piłkarz, to jest sama pozycja jak on, prawda? Ochroniarz. Então, esse é o outro que vai na mesma posição. Widzicie, to samo, to jest inny zastępca, ale to jest sam poziom. Então, aquilo que Jesus fazia, I to właśnie Duch Święty kontynuacja, co Pan Jezus zrobił. a ação os milagres, Te kontynuacja tych różnych cudów, o consolo, pocieszenia, o poder, moc, ele continua a dar para ele. wasz Duch Święty ma ten, aby skontynuować. Aleluia. Aleluja. Jesus chamou de o outro consolador. Wiesz, inny pochwyciciela. Então, e ele habita em nós. I właśnie on mieszkał w nas. Ele diz em João 14:16 Właśnie Jana 14:16. que o Santo Espírito habita
conosco że Duch Święty mieszkał w nas. e em nós. W nas. Pośród nas i w nas. Conosco, está em nosso meio Pośród nas, e em nós. w nas. Tu tens o Espírito Santo. To Duch Święty mieszka. É por isso que Paulo fala que teu corpo é o templo do Espírito Santo. Zarówno apostol Paweł napisał Słowo Boże, że my jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Aleluia. Aleluia. Até a vontade, a palavra diz que até a vontade de adorar vem dele. Widzisz, nawet tej ochoty z naszej strony, aby uwielbiać Boga, przychodzi do Ducha Tu Świętego. talvez pensa que acorda de manhã e fala, hoje vou à igreja. Ktoś myśli sobie, dzisiaj rano budzę, pójdę do kościoła. Talvez pensa que é você, mas é o Espírito Santo a trabalhar em você. I ktoś myśli, że to jest od ciebie, że tak jest. Nie, to Duch Święty w tobie. Eu sei que a maioria dos cristãos, ou todos, talvez, já passaram por isso. Być może ktoś, albo być może wszyscy w pewnym sensie wierzący ludzie tego doświadczyli. Naquele momento, quando você fica já uns dias sem orar. Kiedy parę dni już modlisz się nie, albo przestał modlić się. E alguma coisa incomoda, não é? I coś ci przychodzi tak jak brak pokoju, coś ci brakuje swojego wewnętrznego człowieka, prawda? Brakuje coś. Você mente, está escorado. Zaczyna być słabo, zaczyna coś tam wydarzyć się. É escorado. I przychodzi takie zdanie, muszę modlić. Não, aquilo não é teu pensamento. To nie jest twoje myślenie. É o Espírito Santo. Duch Święty w tobie. Tá vendo como é que é tão prático e tão fácil entender ele? Wiecie, to jest bardzo prosto zrozumieć. Ele está conosco e em nós. On jest pośród nas, bo z duchem i w nas. Amém. Amen? Nos guiando em toda a I verdade. prowadzi do wszelka prawda. Olha, Paulo, em sua missão, como saber que são os Espíritos, ele nos guia, né? Widzisz, jak to pięknie apostoł Paweł pokazuje, w jaki sposób Duch Święty nas prowadzi. E uma das vezes Paulo estava para ir na Ásia. I też w życiu apostoł Paweł. Raz apostoł Paweł był gotowy, aby pójść do Azji, Para ir pregar na Ásia. aby zgłosić tam, Mas o Espírito lhe proibiu. a Duch Święty przeskazał go, tak? Agora não. To takiego, teraz nie. Agora a Ásia, depois, agora não. Azji teraz nie, potem. E depois Paulo teve uma visão que alguém lhe chamou para vir para Macedônia. Ale potem Duch Święty dał taka wizja, aby być w Macedonii. Amém? Amen? Isso quer dizer que muitas vezes, para ser guiado pelo Espírito Santo, To musimy zrozumieć, że wiele razy, aby być prowadzony przez Ducha Świętego, nós temos que estar em movimento. musimy być w ruchu. Co zrobić? Temos que estar em movimento. Musimy być w ruchu. E quando não é de Deus, Ele vai te proibir. Właśnie robimy. A kiedy nie jest do Boga, to On sam przeszkadza ciebie. Zmień kierunek. Sim, tem coisas que são óbvias que nós não podemos fazer, não podemos tentar. Oczywiście są rzeczy jasne. To Porque nie a dla palavra, nas. porque a palavra diz. To jest nie dla nas, ponieważ Słowo Boże mówi, że to nie dla nas. Mas às vezes tem coisas complexas para entender. Ale Será que czasami Deus, są sytuacje naszego życia bardzo kompleksne, takie trudne zrozumieć. esse moço bonito, será que Deus primeiro, será que Deus tem para minha vida? Tak, jakaś dziewczyna mówi, do siebie rozmawia, czy ten piękny przystojniak, to jest dla mnie jako męża? Essa moça, será que Deus? Albo chłopak, czy ta dziewczyna jest dla mnie od Boga? Esse trabalho, será que é de Deus? Czy ta praca faktycznie jest od Boga? Essa viagem, será que é de Deus? A ten wjazd, który mam robić, czy Bóg w tym jest? Vamos ver que Paulo, no livro de Atos, ele foi. Możemy zobaczyć, że apostoł Paweł w Dzieje Apostolskie, on poszedł. E no caminho o próprio Santo Espírito lhe falou não. Po prostu on miał akcję. I Duch Święty w drodze powiedział nie. Tanto a falar para o jovem, age! Po prostu inaczej. Działaj, młodzież. Działaj. Vai! Działaj, idź. Se não é de Deus, ele vai te Po parar. prostu jeśli nie jest do Boga, tak się on ci zatrzyma i zmieni kierunek. Aleluia! Chodzi o akcję, pracować, działać. Essa palavra eu quero que é para alguém, esse para uma moça que está aqui. Myślę, Está se że perguntando. ta słowo dla kogoś, kto może jakaś panienka czy kawalera. Działaj, Vai! idź. Se não é Deus, ele vai te proibir. Jeżeli nie do Boga, to on ci pokazuje, on ci zatrzyma. Como aconteceu a Paulo. To samo jak apostoł Paweł wydarzyło się. Aleluia! Aleluia. Como saber que o Santo Espírito nos guia? Jakie mieć odpowiedź, że faktycznie Duch Święty nas prowadzi? Temos que nos mover. Musimy działać. Temos que fazer. Nie być bezużyteczny. Nem orar e esperar, agora vou esperar que Deus Nie Deus vai revelar. tylko modlić się i czekać, aby Bóg będzie objawiał, nic nie robią. Ou vem o emprego, não vou orar a Deus para ver se Deus ou não. Albo na przykład potrzebuje pracy, modli się, czeka w domu. Essas qualidades aplica.
po prostu masz wykształcenie w jakiejś dziedzinie, to stosuj. Senão de Deus não vai mesmo dar. Działaj. Jeżeli nie do Boga, to i tak się On zmieni, albo potwierdzi, że jest od Niego. Aleluia. Aleluja. Aleluia. Aleluja. Glórias a Deus. Chwała Bogu. Só terminar, Aby skończyć, mas vamos também entender que o Santo Espírito de Deus em nossas vidas, muitas vezes, musimy zrozumieć, że Duch Święty w naszego życia wiele razy e uma das principais áreas que Ele nos guia, i bardzo szczególna dziedzina w naszego życia, która nas prowadzi, é para a liberdade. jest, aby dać nam wolność. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 16 a 18. 2 Koryntian, 3 rozdział, werset 17-18, Diz que Deus é Espírito. jest napisane pomiędzy nimi, że Bóg jest duchem. E aonde está o Espírito, A gdzie zaś Duch Pański, ali há liberdade. tam jest wolność. Entenda. Rozum. Aonde está o Espírito, Zrozum, tam gdzie jest ducha, aí há liberdade. tam jest wolność. Uma das profecias messiânicas de Jesus Cristo Jedna z proroctw o Mesjasz, o Pana Jezusa, dita por Isaías, mówiona przez proroka Izajasza, diz assim: o Espírito de Deus está em mim para libertar os cativos. jest napisane, że Duch Boży nade mną, aby uwalniać tych, którzy są w więzieniach. Uma das principais áreas que o Santo Espírito nos quer para a liberdade. Jedna z najważniejszych dziedzin, w których Duch Święty prowadzi nas, jest ku wolności. Entenda, Zrozum, a conversão na przykład nawrócenia, te faz filho de Deus. uczyni Ciebie dzieci Boże. Quando você entrega sua vida a Jesus, Kiedy przyjmuje Jezusa, você é filho de Deus. kiedy pokutuje i staje się dzieckiem Bożym. E nessa conversão, I w trakcie nawrócenia się, a liberdade wolność te faz gozar da filiação. daj Tobie przyjemności skorzystania tego wolności. É que tem muitas pessoas que são, eles são nasceram de novo, Są ludzie, którzy narodzili się na nowo, mas por eles estarem presos em algumas áreas, ale zostali związani w jakieś stare życia. não gozam da filiação. I są związani z tych, zostali uwolnieni z tych korzeni i nie mają tego radości. Não se divertem por ser filho de Deus, porque vivem com medo. Nie mają tego radości byciem dzieckiem Bożym, żyją strachy i problemów. Muitos têm medo do futuro, Są ludzie, którzy boją się przyszłości, medo do amanhã, boją się ucieczki, medo de algum problema que está em sua vida, boją się pewny problem, który może być na jego życiu, de alguma doença. albo boją się choroby. A primeira coisa que o Santo Espírito quer trabalhar em você, quer te guiar, é na liberdade. Pierwsza rzecz, którą Duch Święty chce Cię uwalniać, pracował w Tobie właśnie dać Ci wolność. Seres totalmente livre. Abyś był totalnie wolną osobą. Porque você pode até ser filho de Deus, Ponieważ możemy nawet być dzieckiem Bożym. mas se não saberes que és livre, não vais gozar das bênçãos que Ele tem para você. Ale jeśli Ty nie ma poznania, że Ty jesteś wolny, nie będąc wolny, nie będziesz korzystać z radości. Imagina o lugar mais bonito que você pode estar. Teraz spróbujemy wyobrażać w fizyczny sposób najpiękniejsze miejsca, gdzie możemy znajdować się. Imaginamos falar uma mansão de $1 trilhão. Bo taki przykład, tak po ludzku mówiąc, wyobrażamy sobie teraz wielka pałac, chata, który może być miliardy dolarów. O melhor lugar do mundo para se estar. Albo najpiękniejsze miejsce na świecie. E você está lá. I Ty tam jesteś. Uma piscina linda, Basen piękna, uma sala muito bonita, taka wielki pokój, piękny. como aqueles hotéis Alvorada que está em Portugal. Na przykład jak ten hotel Alvorada. Fazendo propaganda, tá ganhando. Dá reklamy z hotel Alvorada w Portugalii. Ou como Marriott, Albo Marriott aqui na Polônia. tu w Polsce. Vamos parar por aqui. E imagina um lugar lindo, lindo, lindo desse estado. Wyobrażasz sobie teraz najpiękniejsze miejsca. E você está lá. A Ty tam jesteś. Tens comida livre, Ty masz wolność, aby jeść co chcesz. mas você tens medo porque pensas que nessa casa tem fantasmas. I na przykład, będąc tam, Ty nie będziesz korzystał z tych błogosławieństw, bo Ty masz strach, bo wiesz jakieś duszki. Você vai aproveitar essa beleza da casa? Ty, jeżeli Ty tam jesteś i masz strach,
Czy ty będziesz skorzystał, co Pan oferują? Vais aproveitar as bênçãos que estão ali? Czy ty będziesz skorzystał z tych błogosławieństw, które tam są? Você vai falar, se na piscina, vou me afogar, o fantasma vai me afogar. Słuchaj, takie działa, to są przykłady. Człowiek będzie mówił, jeżeli będzie pływał, topił się. Se na cozinha, a faca vai voar. Jeżeli będzie w kuchni, to mogę skalecić nożem. Se ficar na cama, o lençol vai me sufocar e vou morrer. To jest spirytyzm dalej. Zniewolenie spirytyzmu już, nie? Bo wszystko widzi problemy. Isso quer dizer, o lugar pode ser muito bonito. Co mam na myśli? Może być piękne miejsca. Mas se tiveres medo, Jeśli będzie strach na twoim sercu, não vais aproveitar. nie będziesz skorzystał. É por isso que o Espírito Santo ele quer nos guiar para a liberdade. Z tego powodu Święty przede wszystkim chce sprowadzić ciebie do wolności. Liberdade, liberdade. Wolność. Duch Boży daje wolność. Tem pessoas que ainda se acusam. Są ludzie, którzy oskarżają sam Tem siebie. pessoas que têm medo do feiticismo, da bruxaria. Są ludzie, którzy boją się tych różnych voodoo, którzy się na świecie. Tem pessoas que têm medo de pessoas grandes. Są ludzie, którzy Né? boją De się, grandes posições. że ludzie, którzy mają pozycję, że są kimś, władza. Tem pessoas que têm medo de doenças. Ludzie, którzy widzą strach, boją się choroby, które nie mają. Quantos têm medo da morte? Ludzie boją się śmierci. Ele quer te fazer livre. Duch Święty chce czynić nas wolnymi ludźmi. Aonde o Espírito está, aí a liberdade. Tam, gdzie Ducha Bożego, tam jest wolność. Aleluia. Aleluja. E em Gálatas capítulo 4, versículo 6 diz que Galac 4 rozdział, werset 6 jest napisane, Deus nos deu o Espírito do seu Filho. że Bóg dał Ducha Jego Syna, synostwo, O qual clama Abba, Pai. który woła Abba Ojca. Muito lindo. To jest piękne. Gálatas 4, pode abrir, Gálatas 4. Może teraz, Galatas 4, 6. Nie mamy Galatas 4, 6? A, nie ma projektora, działa w imię Jezus. Aleluia. A nie śmiechała się. Glória a Deus. Aleluja, Bóg jest dobry. Porque vós sois filhos de Deus. Porque vós sois filhos. Deus enviou o Espírito do seu Filho aos vossos corações que clama Abba, Pai. Patrz, jaki piękny. Galatan 4, 6. A ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych, wojącego Abba Ojca. Vamos lá trabalhar nesse versículo. Będziemy troszkę mówić w tym wersecie. Ele diz que Deus nos enviou o Espírito do seu Filho. Wasze Ducha swego Syna. Aqui vemos que o nome do Espírito Santo muda. Możemy tutaj powiedzieć, że imię Ducha Świętego jakby zmieni się. Na teologia tem uma área chamada pneumatologia, Pneumatologia, jeżeli chodzi o teologię. que é a doutrina do Espírito Santo. Wiemy, że traktuje o naukę o Duchu Świętym. E ali vamos aprender que o Santo Espírito tem vários nomes. I też uczymy się w tego pneumatologia, że Duch Święty ma różne imiona też. E assim como vimos também vários nomes para Deus, o To Pai. samo jak Bóg Ojciec ma wiele imion. Então, cada nome se adequa a uma realidade, a uma circunstância. Każde imię stosuje się do jakiejś rzeczywistości i potrzeba. Por exemplo, os nomes de Deus, Na przykład imię Boże vamos encontrar Jeová Rafa. i znajdujemy Jahwe. Esse é o momento que estamos doentes, chamamos por Jeová Rafa, que é o Senhor que cura. I jeżeli ktoś jest chory, no to znaczy, że Bóg jest Bóg, który leczy. No momento que estamos sem provisão, Kiedy my jesteśmy w potrzebach fizycznych, chamamos a Jeová Jireh. wołamy Jahwe, Jireh. Então, cada nome para é aplicado para uma circunstância. Wasze każde imię jest stosowane w tej sytuacji, to znaczy, Assim o Espírito de Deus. que Deus que dá, né? Sim, sim. Bóg, który zaopatruje. E assim como o Espírito de Deus, nessa circunstância, falar que o seu nome é Espírito do seu Filho, Wasze, tu jest napisane wasze Ducha Chrystusowe, a qual clama Abba. który woła, woła Abba. Para entender o porquê desse nome, vamos entender o termo Abba. Musimy zrozumieć, dlaczego jeden z imię Ducha Świętego jest tak, Duch Chrystusowy. Musimy zrozumieć słowo Abba. O termo Abba é um termo aramaico To jest z aramejskiego, que significa pai. że znaczy przede wszystkim papaizinho. Sim. Okay. Mas ele é um termo mais ligado para as crianças. I Abba
znaczy ojciec, ale raczej dla dzieci to ma się tatusza. que tem aquele termo papai, né, para o Brasil. I Brasília, ojciec, tak, ale tatusza. Em Angola falamos papá. W Angola papá. Moçambique, como é que é? Papá também? Papá. Papaizinho, por Brasil. No Brasil, papaizinho. A fosse tatusho. Tatucho. Tatusha. Tatucho. Tatusha. Tatucho. Tatus. Amém. Então, o Abba tem este significado. Papai. Właśnie, przede wszystkim Abba znaczy tatuszu. Então, isso quer dizer que o Espírito Santo, Więc tu pokazuje, że Duch Święty ele em nós, opera em nós a mesma filiação que Jesus tem de Deus. stworzył w nas to samo synostwo, które Jezus ma. Para nós aproximarmos a Deus como filhinhos pequeninos. Abyśmy możemy zbliżyć do Boga i czuć jako małe dziecko, tak? Do tatusza swojego. Felipe me permite dar esse exemplo. Filip, pozwól dać Ci przykładem. Obrigado. Por exemplo, o Felipe, filho mais velho do pastor Antero. Filip jest syn najstarszego pastora Antero. Eu creio que Felipe trata como papá, né? Tata. Jak traktujemy? Tatusza, tatusz czy... E temos o Gabriel. Ciocianiego. E temos o Gabriel. Ale też mamy Gabusza, Nikosza. Que é o caçudo, não é? Ten najmłodszy, Gabriel. E o Gabriel, se o Felipe. Felipe chamar o pastor Antero e o Gabriel chamar o pastor Antero no mesmo momento, Jeżeli one będą obaj wołali mnie w tym samym czasu, e se o Gabriel tiver chorar, chamar papá, jeśli Gabriel będzie płakał, mówi tatuś, porque o tato esse termo ave é para criança, é para właśnie jest bardzo dla dzieci małych, tatuś. Quem tu achas que o pastor vai priorizar? Jeśli obaj wołają w tym samym czasu, dla kogo pastor Antero będzie biegł i pomagał najpierw? Co myślicie? Co pensy? O pastor pode responder, está aqui. Ja w ogóle odpowiadam, okej, na ta sytuacja. No właśnie. Gabriel. Então, isso quer dizer que Ele me deu esse espírito que nos faz ser caçulos de I Deus. teraz musimy rozumieć, widzisz, musimy zrozumieć tego Ducha Świętego w nas, że ci nas nie małą dziecku, które potrzebują pomocy, wodą tatusza, tak? E por mais que o Gabriel fazer alguma coisinha assim, né, errada, por exemplo, deixar cair a água, alguma coisa, Nawet kiedy Gabriel coś czyni źle, wylewasz wodę czy coś tam, ele nunca virá ao seu pai com medo. on nigdy będzie przychodził do ojca jak ze strachem. Ele virá sempre com vontade de ser abraçado, de ser amado. Zawsze będzie przychodził z ochotą być przyciulony, kochany. Esse é o espírito que Deus colocou em nós. Właśnie to jest Duch Boży, który jest w nas. Para nos achegarmos a Deus sem medo. Aby zbliżyć się do Boga bez strachu. Não importa como você estás. Nieważne jaki jesteś. Não importa o que fizeste ontem. Nieważne co zrobił wczoraj. Fizeste algumas horas atrás. Nieważne co zrobił parę godzin temu. Ele é o teu tatucha. W dalszym ciągu możesz przychodzić do niego ze skruszonym sercem, bo on jest twoim tatuszem. Se entregue a Ele. Podaj się Jemu. Ele vai te limpar. On ci wyczyści. Como uma criança quando Jako dziecko, kiedy wybrudzi się. Se suja. Se suja, né? É. Quando faz cocô nas fraldas. To samo jak dzieci, kiedy robi popa na przykład. Ktoś wyczyści. E não sabe se limpar. Nie umie. Ten dziecko sam nie da rady sam robić. Potrzebują pomocy. Os pais vão ignorar? Czy rodzice będą lekceważyć ta sytuacja, dziecko skupią na piluszek? Não. Nie. Vai lhe trocar a fralda. Będą wyczyścili go. Vai lhe limpar. Będą Vai lhe wyczyścili. uma roupa nova. Będzie położył nowy piluszek, nowe ubranie. Assim, o Espírito Santo trabalha em nós. Widzisz, to jest przykład, to sam Duch Święty pracował w nas, wyczyści nas, kiedy pokutujemy. Aleluia! Aleluja! Aleluia! Aleluja! Glória a Jesus! Chwała Bogu! Chwała Bogu! Esse é o Espírito Santo que trabalha em nós. To jest Duch Święty, który pracował w nas. Amém. Ele quer trabalhar em sua vida, quer trabalhar contigo. On chce pracować razem z Tobą i w Tobie. Te preparando para o ministério. Przygotować Ciebie do służby konkretnej. Te trazer para uma dimensão mais alta por meio do batismo do Espírito Prowadzić Santo. Ciebie do wyższych patamarzy duchowo przez Duchu Święty. Batismo do Espírito Santo que vai
nos dar as capacitações dos dons espirituais. Przez Duchu Święty tu będziemy obcina tego powera, tego wyposażenia do sił i dary Ducha Świętego. Falar em línguas para poder se comunicar com Deus Pomiędzy nimi będziemy crescer mówić, espiritualmente. mówić językami, mieć taka bliższa relacja z Bogiem. Deus te usar em profecias ou em Bóg curas. chce Ci używać proroctwo, zdrowienia. Isso acontece. To jest normalne. Deus cura. Bóg uzdrawia. Amém? Amen. Ele continua a trabalhar. On w dalszym ciągu pracuje E te moldando através também do fruto do Espírito Santo. i kształtuje Cię według Waszej owoc ducha. Em Gálatas 5 você vai entender que a palavra não diz os frutos, diz o fruto. Mieliśmy kiedyś tutaj i Galat 5 nie napisane owoce, ale owoc ducha. Amém? Amen. Está no singular, não no plural. To jest pojedyncze, bo zrozumiemy dlaczego, prawda? Muitos falam os frutos, né? No plural. Ale ktoś tam mówi owoców, ale to jest owoc. Mas é o fruto, que é a evidência para cada circunstância. Zwłaszcza w każdej sytuacji owoc ducha ma manifestację, aby zmienić nas. Pastor, está tudo bem, polaco? Eu tenho que eu gosto também. Mas tem que ir mais adiante. Glória a Deus. É, porque às vezes pode ter que ser. Amém. Senão não pega o contexto. Glória a Deus. Então, é evidência para cada circunstância. To właśnie pokazuje, ewidencja, tak? Pokazuje wyraźnie do każdej sytuacji. Cada circunstância, um fruto se manifesta. Każda sytuacja, tak? Jeden charakter, cechy tego owocu manifestuje. No momento que precisamos de amor, o amor se manifesta. Kiedy potrzebujemy miłości, miłość manifestuje się. Quando precisamos do gozo, o gozo se manifesta. Kiedy potrzebujemy radość, to pojawia się Quando radość. precisamos a mansidão se manifesta. Kiedy potrzebujemy po prostu spokojność, cichości, pojawia się. Entenda que isso é fruto, não obra. Zrozumiemy, że to są owoc, a nie dzieło, uczynków. Obra exige sacrifício humano. Jeżeli mówimy o uczynkach, to jest ofiara ludzka, aby zrobić czegoś. Fruto é algo natural. Ale owoc to jest naturalny. Simplesmente flui. To jest, wychodzi z ducha. Então, ele quer te levar nessa dimensão simplesmente de fluir. Widzisz, taka poziomu Duch Święty chce sprowadzić Ciebie, abyś spływało Ciebie. Em seu caráter. W charakter. Sem precisares controlar, não, agora tem que ser santo. Nie musimy panować na charakter, ponieważ Duch Święty panuje. Não, não posso ofender, não posso ofender, não posso ofender. A nie muszę tego mówić dla samego siebie. Nie muszę tego obrażać tego człowieka, nie muszę tego obrażać. Isso vai fluir natural. To będzie naturalny. Aleluia. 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 Tem muitas pessoas que antes faziam alguma coisa quando não conheciam Jesus. Są ludzie, którzy robili różne rzeczy przed poznaniem Jezusa. Que é a obra da carne que conseguimos ver no versículo 19 do capítulo 5 de Gálatas. Galacja 5, 19 mówi o owocach cieleśnych. Mas depois de converter, simplesmente flui. A Não potem, faz kiedy mais. nawraca się, przyjdzie nowe narodzenia, przestaje tych rzeczy uczynić. E não faz nenhum esforço. I nie ma żadnej siły od tego człowieka. Simplesmente flui. Ale spływa. Esse é o Espírito Santo. To jest Duch Święty. Por isso precisamos ter esse relacionamento com o Espírito. Z tego powodu musimy koniecznie mieć taką relację z Duchem Essa Świętym. pessoa tão importante que muitas vezes ignoramos ele. Bardzo ważna osoba, która wiele razy jest lekceważona. Esse é o Espírito Santo que age em nós. Duch Święty ten, który działa w nas. Quando ninguém está contigo, ele está contigo. Kiedy żadna osoba nie ma z Tobą, tam jest Duch Święty. Quando todos te viram as costas, ele está contigo. Kiedy wszystkie dają Tobie plec, tam jest Duch Święty z Tobą. Muitas vezes, quando temos problema, queremos falar com alguém, com uma pessoa humana. Kiedy mamy problem wiele razy i chcemy rozmawiać z kimś fizycznie normalnym człowieka, Sem antes, porém, irmos ter com o Espírito Santo. ale chcemy rozmawiać z naszych problemach z drugim człowieka, zanim kiedy nie rozmawialiśmy z Duchem Świętym. Mas quando descobrimos que ninguém tem resposta para nós, I kiedy tego bądźmy i ukryjemy, że żaden człowiek nie ma odpowiedzi dla nas, aí falamos, tem que orar. Tem que... dopiero musimy modlić, szukać Ducha Świętego. Não, temos que buscar ele primeiro. Nie, kochani, najpierw Duch Święty, najpierw On. Ele vai nos dirigir aonde. I On będzie prowadził nas do tego drogi, którą powinniśmy. Aleluia. Aleluja. Esse é o Espírito Santo. To jest Duch Święty. Ele está aqui. On jest pośród nas. Ele está em ti. On jest w Tobie. Ele está em nosso meio. On jest pośród nas. Ele é tão lindo. On jest tak piękny. Glória a Jesus. Chwała Essa é a Jezusowi. palavra do Senhor para hoje. Amém. To jest Słowo Boże na dzisiaj. Amen. Aleluja. Chwała Bogu. Vamos orar. Modlimy się. Stajemy. Glória a Deus. Aleluja. Chwała Ci, Panie Jezu.